Hoy queremos recordar que la naturaleza, aunque hermosa, también es impredecible y merece nuestro respeto. Una foca, en un impulso instintivo, atacó a un humano y lamentablemente perdió la vida. Este suceso nos recuerda que los animales actúan por instinto, no por maldad, y que debemos convivir con ellos con prudencia, amor y conciencia. Que sirva de reflexión para proteger tanto la vida humana como la de cada ser que habita nuestro planeta, aprendiendo a valorar y respetar los límites de la naturaleza.